Уӕрӕсейы посты Цӕгат Ирыстоны хайады кусджытӕ ӕрбалӕууыдысты карджын адӕмы уӕлхъус. Ацы уӕззау рӕстӕг сын хӕдзӕрттӕм хӕссынц хойраг ӕмӕ хъӕугӕ дзауматӕ. Лӕггадӕй спайда кӕнын йӕ бон у алы карджын адӕймагӕн дӕр. Уый тыххӕй хъӕугӕ товарты хыгъд снысан кӕнын хъӕуы, сӕ аргъ сын бафидын ӕмӕ сӕ постхӕссӕг хӕдзармӕ фӕхӕццӕ кӕндзӕн. Уӕрӕсейы посты хайады кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ куыстыл бафтыд, фӕлӕ низ уӕззау уавӕр кӕй сарӕзта, уый ӕмбарынц. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. Люд, а мог ли мне заказать варенье лимон с имбирем? Да, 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 у нас есть в продаже, конечно, конечно. Сейчас подойду. Посты куыст бӕрнон ӕмӕ бирӕвӕрсыг у. Коронавирусы низ кӕй апарахат, уымӕ гӕсгӕ постхӕсджыты куыст дӕр фӕфылдӕр. Газеттӕй уӕлдай ма пенси исджытӕн хӕдзӕрттӕм хӕссынц хойраг. Ам ссарӕн ис продукттӕ ӕмӕ хӕдзармӕ хъӕугӕ дзауматӕ. Ӕргътӕ дӕр бӕрзонд не сты. Уымӕ гӕсгӕ ацы лӕггадӕй карджын адӕм арӕх пайда кӕнынц. Вот варенье, вот такое, да, заказывали? Да, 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 да. Вот, пожалуйста. Да. София Апостолиди Уӕрӕсейы постмӕ ӕххуысмӕ арӕх ӕрбацӕуы. Пенсиисӕгӕй ӕмбары, коронавирусы низӕй хи бахъахъхъӕнын, хӕдзары бадын кӕй хъӕуы, уый. Адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, ахӕм бынӕттӕм нӕ цӕуы. Постхӕсджытӕм дзуры ӕппынӕдзух. Нам очень приятно. Тынг ӕхсызгон нын у, ахӕм лӕггадӕй нӕ бон спайда кӕнын кӕй у, уый. Сӕхӕдӕг нӕм ӕрбацӕуынц. Постхӕссӕгмӕ бадзурын телефонӕй, ӕмӕ мӕ цы фӕхъӕуы, уый мын ӕрбахӕссы. Арӕхдӕр мӕ цы фӕхъӕуы, зӕгъгӕ, куы бафӕрсат, уӕд макъаронтӕ, крупатӕ, къофи. Нӕ постхӕсджытӕ тынг зӕрдӕхӕлар адӕм сты, газеттӕ рафыссынмӕ дӕр нӕм фӕкӕсынц. Постхӕссӕг Людмила Бойко нӕ хъаст кӕны, куыст кӕй фӕфылдӕр ис, уымӕй. Ӕмбары йӕ, пенси исджытӕн ныртӕккӕ хъӕуы ӕххуыс кӕнын. Зӕрдиагӕй ӕрбалӕууы сӕ фарсмӕ, сӕ къух сын фӕрогдӕр кӕны. Сылгоймаг куыд зӕгъы, афтӕмӕй раздӕр дӕр ацӕргӕ адӕмӕн продукттӕ хӕдзармӕ хастой. Очень звонков много да, стало поступать. Боны дӕргъы нӕм ӕрбадзуры ӕртӕ-фондз адӕймаджы. Фылдӕрӕй дӕр вӕййынц. Нӕ бон куыд вӕййы, афтӕ сын баххуыс кӕнӕм. Цы сӕ бахъӕуы, уый сын уайтагъд фӕхӕццӕ кӕнӕм. Уӕрӕсейы посты дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕндзысты, фӕкӕсын кӕмӕ хъӕуы ӕмӕ се ххуысмӕ ӕнхъӕлмӕ чи кӕсы, уыдонӕн. Уазиты Зӕлинӕ, Плиты Хетӕг, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.